copine bite urakomeye kutampaye yati vraiment kaya kai nenda gakeneye twaje bakunzi bo kukai ni Anayi Sexy Love muri kumwe ngira ndabahe inkuru mwumvise ko nako ndavugana n'umukopine ego twabategurira kai kuno munsi ako nako sakandi murafise abagenzi ndibaza bamwe barabafise abandi ntaho bafise kandi harabusanga base benshi batandukanye b'imihingo yose none mwabatoye gute mwagize iciyumviro ati ujya yombera umugenzi ujya oyaha sindamwiyumvamo ivyo mwavyiyumviriye gute uno munsi nabazaniye abatumire baza kutubwira ingene batoye abagenzi babo ingene biyumviriye yuko ujya yo babera abagenzi uriya atomubera umugenzi hanyuma osi abatumire bande umwe n'umwigeme uyundi n'umugabo kubera ikinato yabo bantu babiri kugira ngo twumvirize ubugenzi bwabo nabo bandi uko bumeze hanyuma batubwire yuko baba bariyumviriye imbere yo kuba abagenzi nabo bantu canke boba babatoye kubera urukundo bafise canke naho ngira nta bagenzi bafise ugume ngaha anye ndabibabwire atutswite karibu kukai karibu karibu kukai urakomeye yego bonne fête de la fin bakunze kukai twagarutse muri studio za Pam Channel TV muri émission kukai mwabonye yuko ndi kumwe n'abatumire batesa nabakiriye reka rero tubaho umwanya bidondore batubwira bariwo ko batabamenye hanyuma dushobore kubandanya n'ikiganiro cacu duhe ladies first Ngo divine kanyamuneza banshi banzi kuri kabula mu buzima bwa misi yose mukora iki ndi umuririmbyi ndi umu artiste niko navyita d'accord mushinga nayo turi kumwe murakoze nitwa Nzeyimana Patience ndi psychothérapeute cyangwa psychologue clinicien murakoze cyane kutwidondora bakunze kukaye uno munsi rero tugaba tugomba kuvuga kuki ku bagenzi mbe murasa abagenzi yego benshi canke bake shaje ni benshi kweri Jesi benshi barakwiye peut-être ngira ngo tuza kumenya benshi kubera iki gute ku rugenzo rungana gute est-ce que barakeneweho ça c'est la question bakunzi bo kukaye mwe murasa abagenzi en tout cas nanje ndabafise ndibaza ko ndabafise namwebwe murimo reka rero ikibazo canje cambere ndakibabaza abagenzi mufise mwabatoye gute barabatoye twahereye ku mugabo rero tuje ku mugabo ladies first toujours oya turajyambaye mbo je nka jewe abagenzi mfise navuga ko twaratoranye vraiment baranyiyumvisemo ndabiyumvamo ndabuze ngenda gifatanya mu buto tubwire neza ego ndi kuva mu buto kuko mva namye ndi mu tuntu twinshi chorale gutamba kugira kuririmba kudutambira ndibaza byushoboka urumva bisigura yuko ahantu hose raja vraiment namandahasanga abagenzi mugabo urumva hacasigara yuko abo wasigaranye ko si bose musigarana ego rero harabo twagumanye kuva mu buto gushika no butukiri kumwe nabo wadonse mu nyuma ico turakigarukako hama nawe jewe nzi abagenzi nkuza sino vya bindi vy'abana ne muri ya sens ni kwa kuntu wasanga hari aho umwana mukundana mu ishure ngira ngo turi bato kubashoboye kwiga maternelle kuko si bose biza mu maternelle hari abantu bizeyagamo kama n'ibindi je nize gardienne bon muri gardienne maternelle haraho n'abana bakiri bato ashobora kuba afise umuntu ari mu preference yiwe mu bantu yumva neza umuntu yiyumvamwo umuntu yumva yuko nokina nujya gusumba n'uwo mugabo aho numva natangura kuvugira abagenzi jeweho nibuka numva mu mutwe nikumbure ntiga kuri stera muri secondaire muri primaire
niho numva ko mengo ndafise abantu b'abagenzi naronse kandi bamwe muri bo n'isaha tukira abagenzi mu ncamake bonzi neza abagenzi nkuze gusumba ndi umwana si byinshi cyane ndi umwana navyo mbona. Urumva muratubwiye ko hari abagenzi mufise kuva kera kuva muri iyo maternelle Kabure yavuze ngo gardienne mba turaza sanje muruta usanga turaza kubisubiramo hinge gato. Est-ce que hariho umugenzi mufise mwese mushaka kuvuga ati uyu ndamufise kuva ku ntango kuva apana iyo stera waruvuze ngo warurimo ngo iyo primaire ndamufise kuva muri iyo gardienne ya mbere gushika n'ubu aracara umugenzi wanje? Oya personnellement kubwanje nibaza ko ntawe mbona kuva mu mashuri ya hasi matoya novuga uno mwanya ngo ndumugenzi wanje, ariko ndanabitahura kubera ko uko umuntu akura ni kuhindura ivyiyumviro no kuhindura ama preference yawe amashwa ugira mu buzima abantu muhura donc mwese mugenda musanga uko mukura mutakiri babandi bakiri ugasanga yagiye muri ibi undi yagiye muri ibi. Hanyuma ikindi nibaza ko byo biva ku kuntu ushobora gusanga mutakibonana peut-être iyo wa mwana babana batoya cyane kuva arababof sinzi ko navuga ko barababebe mugabo kuva ari bato cyane bitashobotse ko baguma babonana kenshi kumbure barimutse wagiye mwari babana mu byukuri ntabo jewe mbona mu mutwe no mwanya uramufise gakaba kuva hasi wapi kweri twabandanyije turabagenzi no connaissance oui. Okay, urumva okay reka ce tugaruka ngaho nyene. Donc hariho umugenzi hariho na connaissance. Ni yahe difference mwe mubona ati uyu n'umugenzi vya vrai uyu nawe ni connaissance? Iyo difference iri he? Tuze kuri wewe ukivuze. Je kuri jewe connaissance ni wa muntu turahura tukaramukanya. Me nta bintu byinshi duhuriyeko. Nta bintu byinshi dusangiye ntituganira. Ntazi ubuzima bwanje sinzi ubuzima bwiwe. Inzu yiwe ni yasha ntuzoza kumuzimiriza. Noza vraiment. Kora tuzinanye. Mugo bimenye nabone. Ndabimenyeshejwe. Mugo urumva si wa wundi noshika ndabimenya pampa. Wa mugenzi na wa wundi mwe muri kumwe nyene mwe w'umugenzi twita umugenzi vya vrai. Ni wa wundi inzu ntiyosha ntubireke kubimenya. Ubimenya ubwo nyene direct uri mu bambere aho kubimenya. Urumva? Urumuzimya muriro wiwe. Ego. Ni wa wundi arazi ubuzima bwawe arazi ibyo ugezemmo mugabo si wa umukonaissance ni wa wundi muhuruka azumva bite none ugeze mu maki ata makuru y'imisi ugeze mu maki alors que umugenzi ni wa wundi bavuga ati ni wundi bavuga hewe Kabure gahagaze mu maki yo hewe Kabure ari muri ibi nibi abasanzwe anzi arazi ibyo ndimo nanje ndazi ibyo abarimo ubivuze kwihiga pasi bo umugenzi harimo sentiment harimo kwiyumvanamwo harimo kuvugana kenshi harimo guhura kenshi ariko kuba mufite ibyo musangiye muhuriye ko ubufise n'ibintu umukunda ko umuprefera ko unezererwa kubimubona ko ufisemwo kumwiyumvamwo ibibazo arimwo kabigira iby'iwawe kimunejeje kakunezereza kimubaje kakubabaza uko mvuga n'umugenzi ariko kandi connaissance bo aho bitandukanye na connaissance nuko connaissance n'umuntu muzananye juste mwariganye ku ntebe y'ishuri mwariganye mushaka kuba mwarahuriye ahantu urashobora kuba reka mvuga bivuge muri ubu buryo umugenzi biri reciproque uramwitaho uramukunda uramunezererwa uramuprefera urafise ibyo umukunda ko nawe nyene ni domaine nagacayi kaje utangura kumuhamagara ego uravuga jewe waruzi uyu munsi nza gufungura ushitse utaje simfungura Kabura yatwenga ndafise umugenzi bameze gutyo uyu munsi shaka dusangire utaje ngo dusangire wapi vraiment ngumiriza ngaho nyene umva none umugenzi wa vrai umumenya gute uvuga uti uyu yo ninzu yiwe nkuko twavuze hiye ndavyiyumvamo ndabifilinga ninumva atameze neza ndaza kuvyiyumvamo ndamutelefone urumva ni est-ce que ni ya relation kuko hari ama relation tugira ukabona relation y'umugenzi ibaye relation sentimentale ibaye relation y'urukundo urumva umukunze gusumba kwa ukundi wokunda ujya mukundana urumva umugenzi umumenya gute taba je vraiment nka jewe umugenzi wiwanje nuko nifuza ko kutubwira ati abo ndabafisa ari bangahe
Bon, ok, d'accord. Jewe mugenzi kuri jewe. Ni wa wundi, premièrement uko Pasi yabivuze vraiment. Ni wa wundi wiyumvamwo. Utereza kwanza kuba umwiyumvamwo. Kuko ni wa wundi uramubwira ikintu akagutahura. Nawe kandi ufite wa wundi uramupartager ibintu, uramubwira ibintu kandi nawe akakubwira. Apana ko biba umbetegeza kwa reciproque nkuko yabivuze. Ndakubwira kandi nawe ukambwira. Ego. Umva tukumvikana. Hama ni wa wundi atamfasha umunezero gusa, amfasha umubabaro n'umunezero. Vyose les deux. Ni wa wundi umviriza mbwira uburofa bwose bushoboka. Ni wa wundi reka ndaguha example 6. Jenga Jenny ifitiye abagenzi. Nukuri wari kurambaza ngo ni bangahe, ni benshi wa muntu. Nukuri Jeff man nukuri ndashima Imana. Naragira ibakwe ndaronse abagenzi benshi kandi bari proche kabisa. Bamuvuga uti aba. Ego. Bari ku mutima aho mvuga ati naragira ibubakwe umva arabona avuga ngo yangugira abagenzi benshi ngo wose ngo ntaciza kirimo haraba bivuga ko yari bibazo muganda bwiye ko ahubwo nagira ibubakwe kuko zigituma ndabura umwe ni ahubwo baca batanga telefonana hewe genda ufashe kaburi kiniki hewe kabura arakeneye umuntu ubasha ntawo bari hafi bisigaye yuko ufise benshi ahubwo ntumva ko bica byoroha umva bo nyene bari active pour toi urumva nawe ukiactive pour elle ntuvuze abagenzi b'abahungu canke abagenzi okay abahungu bavuga okay sawa hanyuma rero mico gihirira nakunda guha example umva ni babandi umva akanukoze hari n'igihe mvuga akantu nkibaza ndiko ndifyine je gutyo nyine gapfuye gusohoka kuko abantu baratwinga ubona nkamwe muko mutwingiye uraturyohera umva ni wa muntu nyene aryoherwa na presence yawe ego hari kuko hari ahantu nshika nkatera inkuru bakaba lost nyine bakavuga ivyavuze ntitutahuye mugani wa muntu uvuga n'akantu pa akaba yatawushatse kuvuga wa muntu mwega aba yamaze guheza kumenya ibyo kuravuga ivyo ari byo ara interpret nawe swazi nyine ntaho wakinjira nk'umuntu mugapfa kurabana gutya ukazona mutse muratwenga kumbe mwe mwatahuye ivyo ari mwahejeje kuyaga ufite ikiyago canyu simaka musohora amajambo ni juste murabane gusa telepathy cyane cyo rigiki tuhava tukibazanya none nawe Pasi umugenzi vya vrai uvuga uti umugenzi uyu n'umugenzi w'ukuri n'umuzimya muriro wanje umubona gute mu kuvuga abagenzi en général usanga hariho n'abantu reka twinjire mu bintu scientifique baravuga abagenzi twanabivuze ko umugenzi carico mugabo bifise biri ku bintu byinshi harimo solidarité harimo entente harimo kumvikana harimo twabivuze kwiyumvanamo n'ibindi mbo hari abanditsi benshi bavyanditse ko n'umufilozofe witwa Aristote yarabivuze ko hariho n'abandi nzi Juno n'abitwa Zakia mugabo jewe nanje wewe kubera ndumukwaya kubera ko nemera Imana numva umenga no hava nsigura ubugenzi amitié nka œuvre de Dieu. Okay. Uti gute? Je abagenzi fise uno mwanya. Mvuze umugenzi canda mwumva nyene canda mubona ariko aragenda ariko aravuga ariko canda mubona hari canda mubona ivyo arimwo nta effort nimwe nashizemo kugira ngo uwo muntu abeho. Ntayo mbona. Wanashaka nariko ndimvira kuva dutanguriye émission Retrouvez usanga ari umuntu navuze ngo n'œuvre de Dieu kintu Imana nyene iba yakoreye umuntu usanga ari umuntu nawe ubwawe wiyumviriye iti none vyagenze gutagira ngo uti ni ingabire Imana yavuga yewe rero numva umengo umbaje tuwe ku gatwe kawe umugenzi wa vrai ami wawe ndamwumva muri confiance ndamwumva muri partage d'idées kuvugana ibintu byose kwaga ibintu byose ubwo ndashaka gutanga karorero ko umugenzi umwe n'umuntu amarka cyane ndabizi neza ko ibihe byose arimwo turashaka kumara ukwezi 2 3 ane naho gushika kuri 4 apana tutavugana mugabo ata bintu biduhuza cyane umwe ariko ariruka mu vyiwe undi ariko mu vyiwe mugabo mbanzi yuko afise ikibazo ntegeza kubaho kuho rero ndemeza neza ko umugenzi wa vrai kubganje
ari ingabire Imana yampaye abo nita abagenzi banje ba vrai nta effort nimwe ntaco nakoze je kugira ngo abantu ndabaronke baba bagenzi banje mugabo ndabibona ko ni ikintu Imana yakoze kandi ko Dieu garde pour moi n'abantu mengo bari ngaho numva umenga noshimira Imana kubona abantu kuko n'abantu mengo Imana yarayambikiye ahantu igihe cyose bankeneye cyane ndabakeneye ndavyumva kandi siri ko nabo turi disponible umwe ku wundi. Okay, turi ngaho nyene twese ngaha turi ku rugendo kwisi. Turi ku rugendo anjuru ruzorangira urugendo rwacu. Ni hamwe bavuga ati dufate exemple ati ndi muri train. Iri kwiragenda igendera hagarara muri ahantu igendera hagarara nk'ubu tuvuye ngaha turiko tuja Igitega turaza guhagarara ibugarama eske ni nahagarara ibugarama hari abagenzi mu buzima bwanyu baza gusohoka dufate ati ubugenzi bwacu buraheze umva babagenzi twita nabagenzi parentere sinzi ko mumaze kucumva uti uyu narinda mufise kubera ko iki kiringo kiraheze abo mwarabagize muga nkuko babivuze ni ingabire z'Imana abagenzi dufise bakunzi bo kukaye abagenzi dufise ni ingabire Imana yaduhaye ni ingabire nyene koko kuko urumva hari uwo mwiyumva namwo hariho nuwo wumva utaba uvuga uti oya kame mujye ntiyo umugenzi wawe. Rero abo bagenzi mwumva mubataye ico kintu uvuga uti eske murifuza kuba récupérer canke boguma hiyo basi nta kundi. Urakoze kunyibutsa nyubukije histoire yigeze kumba ko effectivement yari umugenzi wanje kandi ubunye n'ubu ni umugenzi wanje mugabe ico gihe hariho justement ikintu catumye kidutandukanya hari ikintu cabaye kiradutandukanya kabisa kiradutandukanya kandi malheureusement ntitwavuganye nta numwe yabaye clair ku yundi harabayeho juste iyo distance haraza ka distance hamwe je kuri kote yiwanje narimbabaye vraiment narimbabaye yari vya bindi twaricana nabo bandi nkabwa basha je vraiment ndababaye kubona naka vraiment tutakiri proche nka kera tutakiri ni nkuko pasi igeze kubivuga hari gihe je abagenzi parti imwe y'abagenzi nabo benshi twiganye sivyo muri secondaire je veux dire muri secondaire rero mugabo hari ahantu twageze turatandukana muri supérieur umwe wese agenda ku ishuri giwiwe ico gihe twari proche cyane rero umwe amaze kuja ku ishuri giwiwe harabaho ka distance nyene kategeza kuhaba umva ntwe tugisanga ibintu byinshi gose kandi umva uhinduye ishuri ucuhindura na environnement urabona abashashe c'est ça mugabo urumva Imana twagize twari tubana urumva basi twatesha gutelefona basi duhurire basahana tunabonane mugabo urumva distance toujours yarahabaye iyo distance rero imaze kuhaba vraiment twari twumva ko tubaba twarahura tukabwirana ko tubabaye tukavuga ko tutakibonana vraiment nka kera mais c'est la vie niko ubuzima bwa niko nyene bupanze rero ico gihe uwo mugenzi wanje niko ndashima Imana niyo yabitumye gutyo nyene byaragarutse nibaza ko nawe nyene yarababaye naje ndababara hama turagerageza kandi gusubira guhura hama tukavuga ati caje kiniki vraiment carambabaje niho bwa bugenzi rero buhagaze wa wundi habaye ikintu yacuca uja kubuda ku ikote yiwawe nawe aje kubuda ku ikote yiwiwe kimubwira nimba muremewe yuko mutazobandaye muri abagenzi nukuri muzobandaye muri abagenzi mugani nimba muremewe ko muzobandaye muri abagenzi muzobandaye muri abagenzi c'est ça rero Imana vraiment yaciye imfasha urumva turasubira kandi turaba abagenzi vraiment nka kera mais ico gihe iyo distance yari hari ico gihe yari babaje je vous dis umva nyene urababara pasi uramufise uwo muntu bon en fait nako ndiyumvira ico kintu gishobora gutuma babantu twari dufise nk'abagenzi batabaho baca badisparaitre est-ce que bari abagenzi vya vrai canke wavuze ibintu par intérêt ashaka kuba atari na bon yego ni intérêt toujours turashaka kuba turi n'abagenzi kwera business dukorana yego hanyuma ipfuye mugani wawe partenaire mugabo nariko ndiyumvira naho atari je ndiko ndabaza ibibazo ariko ndibaza kubera ko yari abagenzi ababara ngo hari ibintu muhisha uratwara abantu ashobora kuvana ubugenzi bugahagarara kubera babajwe nuko ngo hari byumvisha ngubwira kabure byinshi gusumba ibyo wobwiye sex ico ni cambere ica kabiri kubera ko yari abagenzi badasuporta ko
jewe ndi umugenzi na sexy yego ugashaka ko tuguma turi abagenzi jewe na wewe gusa ntagire undi ajamo Jaloux. nkaja entretenir une nouvelle relation avec Kabul nkomba ko tubagenzi na Kabul kubera ko misanga Kabul ndamuza aratera inkuru cyane hari n'umuntu ashaka gukundira ko gutera inkuru nyene hanyuma kubera ko akuntu ukunda ko gutera inkuru ukama yifuza ko mubonana plus mubonana wowe wamukunze kubera ko atera inkuru peut-être que John nawaciye nkundira ikindi kintu duciye tuba abagenzi ku buryo tubana babagenzi ba vrai twavuga alors nariko ndasoma kare mu telefone ibintu vy'umu psychologue yitwa Zakia avuga kuri ayo mapoint abantu baheba iyo relation kubera iki mu bintu bishaka gutuma ubugenzi bwa vrai bugumaho nuko kwemera ko umugenzi wawe afise droit akubwira ivyo ashaka kukubwira ntategereza kukubwira vyose hari wenti imitungo nateza kugarda yiwe kamere hari ibintu uvuga uti ibi ni ivy'iwanje naho abantu mwa muri abagenzi ntimwubatse kumwe tubwira abakozi bo kukaye nivyo nisiku uko jewe meze nuko wewe umeze si bimwe bikunda ko ndakubwira nifuza kukubwira ivyo nifuza kukubwira ko yakunda kunezerewe n'ifya yawe nshaka kumenya ibintu vyanje yego akiri ivyo nakubariye ivyo ntakubwiye navyo birindire nzo bikubwira peut-être pour une raison ou une autre ndashaka kuba nabigumanye mugabo ntucubabara ngo nabonye ko ari ibintu atanga kumbure mugenzi wa n'umupsikologe nka Pasi hanyuma nkabona yuko ari ibintu mbwiye nkabona okay akarorero nturyohewe nakwaze gituma utaryohewe ngo nongo nibyo muri famille canke ni naka n'umugenzi wanje naka yambaje mwe sister kugusaba ndagusavye umbwira uzobukoze mbwira ni gute no gufasha mwe sister ko ndagusaba kugira ikintu mbariye mugabo finalement bigahera tarakimbariye nka canke nambabaye nkagufata nko kumenga bintu numva umengo uwo mu écrivain rero psychologue yitwa Zakia ahanura abagenzi ba vrai kutababazwa nuko umugenzi wawe atari uko ubishaka il faut accepter la diversité nimba mubandanya imigenderanire yanyu neza kumbura icyo atakubwiye uwo munsi ashaka kuzokikubwira ejo nivyice relation yanyu hanyuma no ku gatima kabi ko kovaho nibindi ndaza kubivuga ko après juste uvuge kuri ivyo bibiri ko kumva kumenga umugenzi wawe umenga yabaye propriété yawe umengo baramugutwaye agatwengana naka ushaka kumenya igituma batwenze iyo relation rero uzurayigira urashobora kwirotuva wewe ari wowe uri kurica bw'abagenzi bwanyu uwo nyene vyo ataruhara na rumwe bifise rero kuba perdant cyo wabajije ko mega mwarabigeze hari abo mumaze kubura birashobora gushika pour une raison une autre birashobora no gushika ko mutakibona numwe yagiye hanze ubundi agumino simvuze ko abavanye bose umwe akajanze unagaruka ubugenzi buherano mugabo hariho nabo buhera kwera ko batandukanye babandanya bavugana la distance urumva ira distance mu bintu vyose irica donc haraba abavuga ati kandi n'amasaha arashobora kuba kadufata ari muri Canada jendi mu Burundi nta mwanya dufise abariko iyo kuba wewe atekanye muri uwo mwanya uri kuriruka ashaka ko muvuga ku telefone nta mwanya ukunze yego nivyo navyo nyene birashika tukiri ngaho nyene waruvuze ikintu c'amajalousie ugasanga hari abantu bataryoherewe bwa bugenzi bwanyu mufise donc baciye baza kubateranya bakavuga uzi n'amakuru hajya sexy benakabure bama bariko barakuvuga nta kindi bakora uyu ati Pasi barakuvuze baraguhejeje wewe ukacuguma muri ya kwanyi wawe ati nukuri sexy na kabure baranyanka nahari abagenzi banje baranyanka abo nabo urumva uba wumva uvuga uti none uyo wo muhasura gute kuko urumva abantu ni ngaha twabonye abantu bahevye kuba abagenzi kubera naka yaterani Julia nuriya kujya no mu makouple ico turaza kukigarukako donc uwo muntu wo mubwira gute wo urumva wari kuravuga iyo jalousie ati mureke umugenzi wawe abe uko ameze kuko urumva amasecret bafitaniye amasecret sexy na kabure bafitaniye siyo amasecret sexy na Pasi bafitaniye reka uwo mugenzi wawe yikomporte nyene nkuko ategerezwa kuba we donc abo bantu babateranya reka tunabatwenge honyene kubera urumva baje kutwononera idiri kameme mubavuze kwiki nabo bagateranya numva umengo novuga cane gateranya aje guteranya abandi bameze gute bubatse gute c'est bubakiye kuki fondation abimeze fondation gateranya yahereye ko abantu gateranya yahereye ni hehe
yafatiye kuki inzu yo muri miriwari point faible voilà inzu yo mu cyarama gasekebuye mu misozi ikigangonge ni gisiyo ni hehe wewe uratora jewe uko jewe ndavyumva mu bagenzi mfise kandi sivyo numva gusa nivyo maze no kubona ndashaka kwimbira nka babiri canke batatu deja sinibaza ko hari umuntu yoza ngo aze kuduteranya ngo bikunde uno mwanya sindavyibaza bo byose birashoboka musi yizuba byose birashoboka mugabo uko jewe ndabizi nivyo maze kubona kubera nibaza ko bishobora kuba bimaze gushika alors nariko ndesista mvuga nti uwo muntu gateranya aje asanga ata mukiba bande mugifitaniye bwa bujaruzi bwanyu iyo jaruzi ja kwinjira muri ya jaruzi musanganya umva yakijurubeya yakije yegenyeje tubivuge mu kirundi ciza bon sinzi ko yabona kwegenyeza umwana wo mu kinindo urataye kanda gusigura ibyo kwegenyeza haraho amakara amashiga atatu ugacana umuriro hanyuma haragera igihe wa muriro wacana uri munsi y'inkono ugahera donc ukaka gushikaho vya biti biri munsi bihera uko ugiti caka kigenda caka kiva umenga kiriko kiragabanuka haraho rero kigabanuka kikagera hanze y'amashiga urumva iyo bazogera hanze y'amashiga birasaba yuko usubira gusuguma ca giti cigira imbere vya biti uko ari bitatu dufate ko bikishade twakote kugira ngo usubire watse neza umuriro birasaba mbore kandi bivuge muri rangaje utahura uko umwana wo mwivire oya kaveme twega baruguru cyo tugora amakara yaheze biragusaba yuko wongera kwa yandi kugira ngo asubire yake okay mpanura gusa yuko bagatanya naho boza nibaze kukumva dushobora kubabuza mugabo tugwanire ubwa bugenzi bwacu gusa kugira ngo nimba by'ukuri dushaka ko bandanya tubugwanire tubuzitirire gateranya burahaca wowe gateranya umuvuga kwiga gateranya vraiment n'ingorane gateranya n'ingorane kubera hari n'igihe ivyo waruvuze nivyo me bisaba yuko muba mwana bibonye ko ari gateranya urumva umugenzi byose bihagarara kukungere muvugana byose bihagarara kukungere muvugana nimba muri sincere kuko ubugenzi nyene hateza kuja mu sincérité hateza kuja sincérité mukaba vrai ego vraiment mukaba vrai kuko mugihe mutabaye vrai birabayangara na mwa muntu erega n'uwo muntu abateranya hari n'igihe atabari karabona ko karabateranya yonse hari umuntu akora ikibi atazi ko karakora ikibi umva agakora ikibi nyene muri vya bindi ati nkeneye barya nshaka yuko babana henda guhe example kandi nakunda babwira abantu twiganye jewe n'ubu tukira abagenzi sivyo wona nkabo hari abantu bashobora kuza nk'umuntu akaduka kaza akavuga ngo mbega ngo ujya ngo hora twishima aho ngo bafise umugenzi ngo bafise abagenzi 100 ngo gatana ngo arafapase ngo sinamufise karakuvuga ngo arafapase ngo ntiye twe twicaye bari karakuvuga urumva mugabo ugasanga yakavuga n'akantu gasanzwe usanga ayikora natera inkuru uti n'amakuru uti kabure ibi nibi mugo yundi atabimelange tugaruka aho nyene kuri le fait yuko muwa mufise abagenzi bo mu mihingo yose urumva twabivuze hari abo mwiganye hari abo mwakuranye hari wa mugenzi muhurira ku kazi ugasanga muragirira ni imigenderanire kubera ko ku kazi urumva nanje nsigaye mfise abagenzi vraiment ku kazi ni benshi gose urumva ugasanga numukuzine kuko hajya hari n'abakuzine muri abagenzi mutari n'abagenzi ugasanga muhuriye ku kintu icari co cose rero ugasanga nk'uburagize urubanza ingenda bahe hypothèse y'urubanza uravyumva barakubwiye nk'ubu pasi murubatse urumva mugasanga hageze kuri mariage yawe kuri mariage yawe bakubwiye ati kuri doti ati dufise abantu 100 batarenga kandi muri babagenzi bawe utumiramwo umwe abandi bose ntibarimwo none gasha utorande urekande iyo communication uyigira gute kuko urumva hari umugenzi avuga ati jewe twarakuranye jewe ibi nibi yarabizimo igihe yahura ati igihe pasi yahura na madame ati je twari kumwe ati gute ashobora kunyibagira akampeba akandeka kunshiramo wa undi nawe watora ugasanga watoye wa muntu okay ego wamutoye kubera umwiyumvamo peut-être kubera iki mugu ugasanga urya namuretse uriya urumva ni en fait n'ama conflit nyene acaza aho naho tuvyifatamwo gutega sha reka jenda ku example basi ku bagenzi bandi ingene byagenze
waragize mariage abagenzi banje uko byabagendeye okay je sinubatse nk'ubu turi groupe y'abantu 9 sivyo turi groupe y'abantu 9 en tout cas tuba tubizi yuko nibaza ko mvuze amazina ataco bitwaye amazina ari aratandukanye ari kwinshi nk'ubu tuba tubizi yuko Kelly n'umugenzi cane même si turi 9 hariho umuntu aba bavugana gose kurusha en tout cas twese nimwe bavuga kare kandi mukabisupport uko nyene uko apana ko bibaba niho ubugenzi waba buhagaze rero burya rero nukuri gutahurana kare pasi yigeze kivuga ugatahura yuko wewe ndafite ivyo ndakubwira ugenda ndafite ivyo ndamubwira kandi ntisi ku rugezo rumwe ntibitegerejwe vraiment il faut tubishira mutuko ntibitegerejwe ko bitegereje kuba ku rugezo rumwe rero nk'ubu tuba tubizi ko Kelly yo nkuba afise nka predote wana predote ku mukobwa kanshi niho sotu bavuga bati banakubwira ni umva abo muri famille barakwiye nabantu senkani we nta wundi ushira umvirize nivyo ndaho gusanga kuravuga ngo cyo gushangura kanzo utumire ngo basi kabora azoje mu gikoni kubwira nk'ejo usingene umwenseramwe aze mu rubanza rwawe kuko ari umugenzi wawe umva nkufatare nako ndakubwira turi groupe y'abantu 9 tuba tubizi ko Kelly azotumira n'uyu kandi ntavyo gushavura bijama tuba tubizi ko Aniela azotumira n'uyu niba bari proche cyane kurusha c'est pas dire ko abandi batari abagenzi n'abagenzi mugabo hari wa wundi ari proche gose gusumba rero bisigura kwa gutahurana aho acaza kwa gutahurana caza kwa gutahurana utashoboye kubitahura nuko atari umugenzi wawe wewe nawe gafaze bivuze kwiki Odebi mwari mwatangiye muvuga utubaza ku incereke abagenzi bangana gute baravuga benshi turavuze ko ari bake mbona umumengo ari benshi niho bikugoreye kubera ko nk'ubu jewe baraharuye sinumva nta nuno kuramo nawe no kuramo n'ubumengo nta rubanza nokora hama ngo nkuremwo ngugira ukuyemo ngire nkuyemo nawe mbona n'ubumengo barahari nkuko naho ntobabwira bose nkabwira umwe canke babiri muri bo numva umengo nta kimwe bitwaye kandi azi ko nabo nyine ataco bibatwara ngira ngo bifatiye hahari twariko turavuga mufise fondation yihe mwubakiye kuki hanyuma ikinagira mvuge nuko turiko turavuga ku cerekeye ubugenzi tubone neza ifo kuvuga ku kintu cereke mu bugenzi ntidutusha kuri point ya parenté bimwe by'abantu muri famille canke attrait sexuel hamwe usanga umuntu uri kuramugira umugenzi kwera ikintu uri kuramuvizako rero ivyo bigiye ku ruhande tugakorera kuri bya bindi bifise fondation nziza birakorohera bisaba gusa ko wa mugwi wanyu murimwo muba muri abantu batahurana muba mudafise abandi b'amajaruzi dakote baguma baza kubavangira bagateranya bisaba ko hagati muri wa mugwi w'abantu 9 muri abantu mwumvikana mwumva ko diversity baho ego ivyo sex akunda sivyo kabura akunda sivyo Greta akunda fone pa kuvuga yari bazira donc iyo mubizi rero ko ariko bimeze nahanje jewe ntari muri uwo mugwe abantu 9 kumva ko ntegereza kwa support uko nyene apana kurondera gukeya imigenderanire na kabure kugira ngo ndabe nyene kabura tozarabona na kenshi na sexy oya rero shwa canke gukura bamwe mu bandi kubwandi sico gikonta iyo mufise urufatiro rwiza fondation nziza utumira bake muri benshi muri 9 ubatumira rimwe bose nta kintu na kimwe vyica nuko ko shwa gwaserera ntiba gwaserera ego vraiment ego umva kandi kugira n'abagenzi benshi we kabulu watubwiye pasi waratwibwire ati nifitiye bake n'ukuri mu ndeke n'ukuri nifitiye bake wewe ufise benshi uri mu migwi myinshi urumva yuko ego hariho familiarité uvuga uti n'ukuri bizongora ibiki est-ce nta groupe imwe yigeze kukubwira ati oya urapendereye ubonana nabajya anye gusumba kubonana na jewe natwebwe je Imana sinzi ngene yabikoze nivyo ndi nyine Imana twako turavuga Imana ibirimwo irafise ego irafise ngene iba yabipanze ku buryo groupe ya mbere ahubwo plutôt nari mu bwa mbere kandi ubu nkirimwo bien sûr baciye baba occupé cyane urumva baciye baba nasuye kukurongera wa mwanya ego kuko urumva nkuko twabivuze ubuzima burahindura twarakuze turakura ntituguma hahandi nyene barakuze turakura hanyuma baja mu bundi buzima c'est pas dire ko twatandukanye n'ubu turabagenzi turi babandi vraiment tuvuga tuti basha turabonana
turakeneye kuvugana ikintu tukaba gake kabaho hakabaho urumva rero na yako haciye naho rero natkubwiye haciye hazi iyo groupe rero yindi mwamana bisigura yuko iyo kazi yuko bamwe baciye bashavura kubera abandi wapevema umva ntihavuye haba vike baciye baba occuper urumva na uzosanga na za mariage umva bamwe baragize mariage abandi baracari inkumi ugasanga donc bamwe bagize mariage ntibasuye kuronka umwanya kujya bahora baronka umwanya umva ufite usanga byinjira namwo gucyo nyene byarinjiranye mu urumva ya majaruzi akatahava karema agacahava rero urumva okay hageze amamanza rero niho nakunda vuga bica bigoranira umva ucuvuga uti okay none muri rya groupe ntumiramwo bande ndeka bande ariko ndiko ndumva ufise kuvyerekeye gutumira ingorane psychologue ni baza ko ari kibazo psychologique akora kantu iyo ni baza ni example ntanze dufate yuko atari ivyo ndiko ndibaza sino ndagikoza mu psychologue ni ishaka ari experience veke gati tuba tugoma tubigaruka mugabo dushake tuve muri ako gatre kawe tuje kuko numvise kwa sex aravuze ko incerekeye mariage hamusanga umuntu amaze kwimaria yiho tuva atakifise wa mwanya ngiye nibaza ikibazo none umuntu agize mariage kabugenzi bica buhinduka kubera ko yagize mariage canke mariage yashaka guhungabanya ubugenzi mfitaniye na naka nibazo nciye nibaza ego burahungabanya je nibaza yuko ona reka ndababaze ikibazo nyene umva tagire kize muri ivyo vya mariage dufate nk'ubu urumva uragize mariage mugabo warufise une amitié avec un sexe opposé urumva peut-être parce que yarayigize wowe utarayigira warafise un ami de sexe opposé vraiment vuguti uyu ni mfamfe uyu vraiment ari muri babandi nefu harimo nawe mukugasanga wa mu partenaire wawe ntabitahura co kimwe nka wewe wa mu partenaire wawe avuga ati kameme iyo familiarité mufitaniye nayo nifuza wibaza none kuzocubigira gute parce peut-être aza kutubwira ati nabigize uko none wewe wibaza wewe kuzocubigira gute jewe umva nzogerageza kugira abagenzi nabo kuko umva ntimushobora kuba abagenzi mwe gusa muri babiri gusa fata nk'uje na pasi ngo tutuma turabagenzi babiri gusa ntegereza gucangerageza aske n'umugabo wanje bacategeza kuba abagenzi kuko ntihashobora guca atahura amitié yaca hiva urumva kuko unashima je nkaje personnellement nkuko nabibabwiye sinubatse ariko urumva sinzi ivy'Imana integuriye sivyo bwaje uko ndavyipfuza niyo nubaka nkaba mfise umugenzi w'umuhungu sexe opposé je veux dire hanyuma nuko je vais essayer aske baba bagenzi nabo donc umugabo wawe b'umugenzi ndabisaba ku Mana kabisa kuko nimba ari umugenzi nkuko twabivuze si wa wundi ubushaka guperda mugabo rero tureye kubeshanya vraiment mu buzima busanzwe uko bitegereje kumera ntimushobora kwanda muri bagenzi nka kera wewe nawe bigushikiye naho gakabo ugasanga umufasha wawe afise wa mugenzi w'umu sex opposé w'umukobwa wa wundi uvuga uti yesu mukama usanga mwandikiye n'aka message ti sheli shushu ti urumva nagire ndakubaza ka wewe gasha uzogaragaza mu bagenzi ego hanyuma ucumubuza uti sinkeneye sheli shushu n'umugabo wanje jewe ikintu mbashaka kuri jewe simba nanje gushaka fata nko wowe utabimbujije utaciye mbwira uti sinshaka naje ko kino canza kubikubuza no uko bavyita kwikunda urumva rero mu gihe rero nciye nsanga umuhungu turi kumwe nkaca mbona akundanya afise umugenzi w'umukobwa bari close nyene urabona mu best friends basi tumwite gutyo oye sivyo wiwe akabari umukobwa nuko je vais essayer ce que tuba bagenzi pasi ubivuze kwiki ikintu cerekeye ubugenzi hagati y'abantu babiri badasangiye ibitsina to sex opposé yaje kubivuga ko iyo mutari marié utaragira ubugeni n'uvumengo nibisanzwe kwera ubwo bugenzi nibyo biva nk'urukunzi rero umuntu yokwanya ubugenzi hagati y'umuhungu n'umukobwa canke umugabo n'umugore batari marié nibaza ko twumvikana umugabo mu vyumva ko ari umugabo n'umugore bashaka ko batari marié ari bisanzwe ariko
kuba ari mariye umwe akaba afise umugenzi de sex opposed best uyakoresha term best friend abandi bakoresha besto abandi asha sasa aho rero ivyo rero je werekana nka example yanje yo mu buzima mbayemwo je ndafise umugenzi umwe gusa umu best friend canke umu besto sex opposed yego okay kandi si vy'ubu ndi mariye kuko je ndi mariye sindi nka kabule je ndi mariye hanyuma nimutarondera iyo migenderanire myiza yawe n'uwo muntu ni conseil ni impanuro ntanze kuri mwebwe no kuba bakunze bo kukayi utarondeye gushiraho ya migenderanire myiza ufitaniye zakana nk'akarere kari clair umugenzi wanje yitwa Lize Lize twara abagenzi ntari mariya hanyuma maze kwimariya ntari mariya maze gukundana na Greta Lize Greta yategeza kumenya Lize Greta amaze kumenya Lize aca umugenzi wiwe nawe cane gushikaho Lize abaye mariye na Greta bimwe navuga okay no kuvuga iyo bikozwe avant biroroha cane gusumba iyo bikozwe après cya kabiri reka nje ku yindi kote idasa niyo Greta arafise abagenzi biwe babiri de sex opposed babagabo sinabahungu nabagabo bose bari mariye kandi ndabazi kandi n'abagenzi wabamenye avant jewe s'abagenzi banje mugabo wamenye avant umwe bamenyanye avant uwundi bamenyanye après pendant okay urumva après no kuvuga tubana yego urumva ico shaka kuvuga aho ni giki relation Greta yarafitaniye n'uyo muntu avant ntaco nabonye co ntuma intera ibibazo ubu ari naco gituma ntayanse takibazo yanteye relation yagiranye n'uwo wundi mushasha ntaco mbona intwaye uretse ko hamwe byoshika akagira ico intwaye nobaza Greta mbega mbaye umugenzi w'umugore wa Christian sivyo ubibona gute ubu uzona nanje twe n'umugore wa Christian tutari abagenzi byo bigenda gute ubu uzona mbaye umugenzi w'umugore wa Brice byagenda gute ndiko ndavuga amazina nta kintu bitwaye kwera turabizi na nyine pesha no kuvuga iki hamwe rero atacogeta byo mutwara ko umugenzi wabo bagore babo bagabo babo bagenzi biwe hamwe atacoje yimutwaye no kuvuga ko nawe yo banyizera nkuko nanye ndamwizera muri iyo domaine hamwe byo bari mutera ikibazo ifo kwicara neza tukavyiga pourquoi donc vyose rero tuvyumvikanemwo bigaruka kuri hahandi nakavuze quelle relation bafitaniye mufitaniye imigenderanire yihe n'uwo muntu mukundana uwo muntu wawe azwe n'amategeko imbere yuko muza kuzana induru n'intambara zivuye hariya na hariya mutegwa na hariya yo wanashaka nimba yo bari n'amafuti kuko benshi bibaza amafuti ko ariyo yo havaba ntitwumva ingene wowe ufise umugenzi w'umugabo umugenzi wawe wa hafi uhanuza ibintu byose kumbure mutahanurana n'umugabo wawe uwo muntu ufitana imigenderanire yihe mbege mwashikonze umugabo n'umugore kenshi bashavuzanya iyo ushavuye ucuja kugira umugabo wundi muntu ivyo bintu bihera gute bigenda gute nukuri birabaho birashoboka si vyiza ntibereye amakouple mu bisanzwe byatuza guhera hagati yanyu mugabo iyo vy'ukuri mufitaniye fondation nziza nge nayo ndavuga hari abavuga ko vyryoshe kuba abagenzi imbere yo kuba bakunzi navyo ni sawa ariko biravana mufitaniye fondation mufitaniye urufatiro ruhe urufatiro mufise nurubatuma musiporta bon entre guillemets twari twavuze bagateranye naho batari bagateranya ko ntacyo tubagiriza voilà bakunzi bo kukayi ibintu birashusha ibintu birakomeye ariko reka tugarukirize ngaha kuko turashaka yuko mudusaba kandi kayi gashushe gusumba iyo suje irakomeye tuzoyigarukako ubukurikira siko none aho bazotubaza ibibazo tu ego
nidushobora kuguma tubiganira Tuzobibandanya. tuhava dusanga turaye ngaha Tubikontinue. quand même tuzobibandanya dushimire cyane abatumire bacu bo kukayi murumvise neza cyane yuko umugenzi wawe umufise uramuha espace uramuha umwanya akaba umugenzi akakugurukira hanyuma mugashobora kubiganirako ntimusubire kuza murashavuzwa nabajya ngo bagiye kuvuga ingo bagateranya mu bagumye ari tubashimire cyane rero kubona mwatwitavye kukayi pasi twizere yuko n'ubukurikirane twaguhamagara uzokwita mwakoze cyane ndahari Kabula urabyemera ko nitwagutumira kandi uzokwitaba I'm here. You are here murakoze cyane rero cyane gose tubibutse kulayikinga gusharinga umva kugira amakomantere kuri iyi emission kandi twizere cyane gose ko izobaryohera. Peace and love.